doit te se soupa. Fiat. Was kam so? Du, ke. Du wolltest doch für so. Ja, auch mal bleiben. Aqui que vem com a perna, tinha muita lá. Que? Não sei. Sete. Clear, can you find the speed adjustment? Kurz vorher noch mal Schritt und dann geht's los. Oh. Ai. Ah, mulher aqui. Ei, ei. Vamos. Bom. Não ci sono errori anche nelle patacce 29.